Mi kier a participa na henter nos digno pueblo di Aruba cu nos a cabi tene un reunion cu ami ta califica como historico pa pais Aruba cu Repsol. Hunto cu mi ta presente director di Utilities NV, director di RDA y FEMSA, e director di web Aruba NV, unda cu nos ta delibera cu Repsol riba e diferente oportunidadnan cu tin den cuadro di transicion energetico, den cuadro di proyectonan di energia renovabel y tambe e tema di e reactivacion di e tank storage farm, e patio di tankinan. Esey ta bay yuda Aruba cu un actividad economico impresionante, diferente na e tempo di refineria. Un aspecto cu ta duna un impulso diferente na loke turismo tabata ta y loke turismo a representa y loke turismo ta keda presenta, representa pa Aruba den nos desaroyo economico. Hunto cu e realisacion di e Aruba Hydrogen Valley, nos ta tumando un rumbo energetico nobo pa Aruba cu ta bay atrobe bira un pilar economico di gran importancia pa Aruba, genera prosperidad economico pa nos pais y pa nos pueblo y pa nos trahadornan y nos contratistanan. Y e bon noticia cu mi tin ta cu Repsol, un compania di e liga mundial ei, Repsol ta pertenece na empresanan di mas grandi na mundo, expresa un interes pa realisa e diferente proyectonan aki cu Aruba. Mi mester califica e dia djawe komo un dia históriko. Awor ku nos ta pone man na obra, nan ta bai bin Aruba, e diferente proyektonan ta wòrdu presisá, presentá, pa wòrdu atendí ku e diferente empresanan di estado pa nos por pone man na obra i realisá e proyektonan aki pa Aruba. Mi ta bisa, mi ta humildemente, inmensamente orguyoso ku esaki ta e futuro nobo ku Aruba i nos pueblo i nos yunan i nos hóbennan tin derecho riba dje.